sabun. Boleh, sabunnya ada 3. Takutnya yang satu nggak berfungsi atau yang mana yang nggak berfungsi, jadi pilih 3 aja lah ya. Terus ada gunting. Oh ya guys, untuk pemakaian gunting ini hati-hati ya kena tangan. Kalau perlu minta bantuan orang dewasa. Oke, jadi langsung aja. Let's get started. Oke guys, jadi bahan yang perlu kalian tuangkan ke dalam mangkok. Kita guntingin, kita nggak bisa tinggal gunting. Yuk. Terus gunting lagi. Ya, wadahnya dibuka dulu ya guys. Ya, kita tuang dulu lemposnya. Secukupnya aja dulu ya guys. Segitu. Oke. Terus bahan kedua aduk dulu. Gak usah diaduk juga gak apa-apa guys. Di sini kita diaduk. Terus bahan kedua ada air. Kita masukin dan secukupnya aja lah pokoknya guys. Jadi oke, kita tambahin air lagi karena ini masih kurang, bukan kurang. Nah, sampai dia ini benar-benar merata ya. Wangi duluan ya guys. Wangi enak. Terus kita mau pakai sabun apa dulu ya kak? Kita tambahin lagi airnya karena ini kayaknya masih kurang. Kalau saya jadi aku maunya tuh jelly, tapi kalau jadi oli ya nggak apa-apa. Tapi kalau jadi badan gimana? Nggak mungkin. Oke, aduk terus. Yuk kita pakai sabun Lux dulu ya guys. Gitu dulu. Guys, ternyata belum keluar gitu sabunnya. Sedikit dulu ya guys. Banyak takutnya bagus. Rasanya bagian aduk, aku bagian tuangnya. Kita di sini guys. Ada, aku mau. Udah lumayan kental. Kita kasih misalkan dulu. Terus kita tambahkan garam. Garamnya ini ada 10% black solution. Bagus. Ayo guys, kalau kalian mau bikin dikit juga nggak apa-apa guys. Kalau kalian mau bikin banyak, elemen harus banyak, itu harus pakai M gitu. Nah di sini bikinnya dikit-dikit dulu. Ya nanti soalnya kan mau ganti-ganti itu, tapi kita pakai pewarna hijau aja ya kak. Warna hijau gimana? Kak, kita aduk. Wow, kayaknya ini masih kurang guys. Wih, kita nanti mau pakai warna hijau atau untuk putih aja. Nah segini dulu, takutnya nanti dia banyak kan? Iya. Ini aku lagi ngaduk. Kayaknya masih agak lengkap gitu guys. Apa kurang sabunnya guys? Coba kita tambahin sabunnya lagi. Gif ya guys. Boleh yang bagian dulu. Nanti ada habis setengah. Aku mau. Ya, terus. Oh ini wangi bangkawang gitu. Bukan sini banget tapi. Aduknya agak pelan aja. Nah, sekarang ya guys. Aku coba ngaduk pakai tangan ya guys. Tapi kalau masih berpisah kita tambahin apa? Go. Ini kita nggak tahu nanti jadinya teksturnya apa. Teksturnya kayak apa nanti? Kulit gini rasanya seneng. Kak, kulit gini gimana kak? Nah udah mau jadi. Kalau diaduk-aduk pakai tangan. Ini tuh bukannya jorok atau apa ya, tapi ini memang harus diaduk pakai tangan supaya lebih cepat jadi. Kalau pakai sendok agak lama gitu, bisa 1 jam. Ditunggu dulu. Ya kan? Keren, enak. Jadi kayak iPad. Itu enak banget rasanya. Coba cium, wangi banget, wangi gif. Iya enak. Kita kayak iCloud. Oke guys, kita bikin lagi nanti. Di next video kita bikin slime lagi. Dan ini ternyata jadinya kayak snow slime gitu. Oke guys, dadah, jangan lupa